ti digià rittu. Avete fattu u caffè? Oh, stanotte ùn aghju micca durmitu. M'hè ghjuntu un flash tremendu. Avete vistu à Ghjesù Cristu? Miraculu! Ma, oh, Ghjesù Cristu. Nò, m'hè ghjuntu l'idea, vedi, di fà un'emissione di telerealità. Ah, un'emissione nant'à cosa? Eh bè, un'emissione nant'à quellu o quella chì averà i più grandi denti. Ùn vecu micca. Eiu, per esempiu, u scopu sarebbe di manghjà un fiadò u più prestu pussibule. Ah, iè, è si chjamerà Denti à fiadò. Nò, và, Denti à fiadò, ma vedi tù, Denti à fiadò, nò. Nò, s'hà da chjamà l'isula di a dentizione. L'île de la dentition. Vi site addurmintata nant'à u canapè, cù a tela accesa. L'île de la dentition. Mi pare tuttu a dentizione. Ah, sò andati in Corti à vede sta cunferenza nant'à a pizza muderna. Senza ove, senza anciove è senza carne. Iè, pizza cù l'erba, quoi. Ma nò, hè interessante. C'era ancu Jean-Phi. Jean-Phi, à una cunferenza di a pizza muderna. Allora era in caccia, circava una donna. Boh, ùn la sò. S'hè pusatu accantu à mè. Accantu à tè? Sì furtunata. A sai chì tutte e femine di Corti li sò appressu. È ellu si posa accantu à tè. U tippu ci vole, a mo surella. Credi? Ah, ti dicu, entre in a sala, una cunferenza nant'à a pizza muderna, è ellu posa accantu à tè. Chì vole di più? Ma ghjè chì era a sola carega libera in a sala. S'hè pusatu accantu à tè. Hè un segnu di u destinu. Oh, aghju fattu torna un sunniacciu stanotte. Aghju sunniatu ch'eramu sempre cunfinati per via di u virus. Sarai cusì traumatizatu, sai. Eh, vabbè, era orribile. Oh, l'impressione ch'ella durati 20 anni l'affare. Oh, t'arrizzi a manu è ùn facia più nunda sinu à a nuttata. Perchè? Cambia qualcosa à e to abitudini, quessa? Aiò, aiò. Nunda. 84. Non mais j'en reviens pas, mais quel match, dis. Parce que je sais pas si tu te rends compte, mais arrêter deux pénaltys et dans le temps réglementaire, ça c'est du jamais vu. Du jamais vu. Et après dans les vestiaires, un vrai héros, ils m'ont porté en triomphe. Oh, et j'étais comme un fou, hein, quand je vais raconter ça lundi aux collègues. C'est dommage que tu les aies arrêtés avec la tête, hein. Ouais, mais bon, quand même, je les ai arrêtés. Et sans les mains. Allora, vi piace? Iè, mi piace assai, oui, oui, oui. Ah, allora sò cuntenta. Ma perchè ti sì data tuttu stu rimenu per fà mì, eh? Mi face piacè. Iè? Allora sò cummossu assai. Ah, allora s'è vo site felice, dumane a vi rifacciu. Oh, puttana. Perchè mi face què? Oh, lu bruttu! Avà cassu subitu, subitu. Cosa ci hè? Ghjè Marcu, draga Lucia nant'à Facebook, li mandu un texto di quelli. Oh, ma nò, quessa ùn si face micca. Eh bè, eiu a facciu, ghjè un porcu è li stà bè. A sò chì Marcu hè un porcu, ma ùn poi micca rompe cun un SMS. M'aghju da mette i guanti, per stu maleducatu chì mi vole ingannà. Bè, vai, u trovi è li dici in faccia. Nò, ùn lu vogliu più vede. Ma hai ragiò, ùn aghju micca da dilla cù un texto. Brava! Aghju megliu, rompu nant'à Facebook, Twitter, Instagram è TikTok. Mona n'est plus avec Marc, elle est en couple avec Louis. Tè, pigliati què. È Louis a sà? Li mandu SMS. Eccu, hai, bon appetittu. Ancu à tè. Chì faci? Chì facciu? Mettu u piripì. Ah, vai, o cagnettu, u piripì po si mette cusì, tè. Ah, amparà, Jojo, à mette u piripì. Aspetta, via, vai, chì, infine. Ah, vai, metti torna appena. Ah, eccu. Ah. Sarà megliu pò andà à circà un'altra pizza, nò? Vai, dai. Piglia i soldi. Chì? Pensa à u pilipilì. Je te trouve bien tranquille. Ben oui, pourquoi ? Qu'est-ce que j'ai encore fait ? Rien, justement. Ah ben tout va bien alors. Et voilà. Toujours optimiste. Même pas tu te dis, c'est quoi ce rien, justement ? Ben parce que j'ai rien à me reprocher, c'est pas de l'optimisme ça. Comment tu le vois, ce verre ? À moitié plein. Et voilà. Et toi, comment tu le vois, ce verre ? À moitié vide. Eh ben voilà. C'est que tu dois être pessimiste, comme ton père. Ah non, chez papa, le verre de vin, il est toujours vide. Toujours vide. Il doit avoir raison, ton père.